Un felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Ami ta Miss Sulen Eugenia Gumbs, un placer inmenso pa un bia mas ta presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, Mental Health Caribbean i AFBW ta firma konvenio di rekonosementu. E titularnan den region, Trinidad and Tobago i Kòrsou ta negoshando un akuerdo komersial nobo ku e meta pa ekspandé eksportashon mutuo. Ta registrando oumento den kasonan di Covid na Aruba. I nos tin nos titularnan deportivo, Futbòl Olímpiko a kuminsá. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Nos ta ban a open korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. KFC ta introdusí KFC Nuggets nobo! No mane e nuggetsnan. Esnan di nos ta traha na man i ta shen por shento traha di galiña. No mane e nuggetsnan. Na KFC nos ta mezcla nos nuggetsnan cu harinha di pan tur dia pa asina crea e sabor perfecto. Despues cu bo a purba nos nuggetsnan delicioso y bros bros traha segun e receta original, bo lo no ke purba nada otro. KFC, it's finger licking good! Hey Pumpi! Bo ta ki shop medo? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarjeta di kredito? Si mi shendal te ainda. Ki kosa ankora pasa esen? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bèk huntu ku nos i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. Djabièrnè último, gerente di Mental Health Caribbean Eric Jansen i presidente di AFBW Cheryl Kwidama den presensia di gerensia di MAC pero tambe den presensia di shop stewardnan i konsehero Nochi Willem a firma un konvenio di rekonosementu. Señor Kwidama di AFBW ta amplia. Lokual a sosodé djabièrnè siman pasá sigur tabata algu grandi, pasobra nos por konta esaki. MAC tabata un dje partidonan tambe na e cao di Zorgbes. Pero bo por bisa aki bo ta mira ku e mundu no ta pareu, nos mana no ta pareu, ku nan no ta tin miembro afiliá na AFBS. Pero den un negosiashon di un cao den sektor ta nifiká ku tur dunadó di trabou tambe por partisipá, si nan tin miembro si òf no. Pero e peliger ta kuminsá ku na momento ku firma esaki anto bo no tin miembro, e ta us'é komo un personeelshandboek òf reglement, ke men e so tin te zeg. Ok, na e momento ku nos a yega dje leu ei ku pa bai firma e cao, pasobra mi por bisa bo ku e cao a wòrdu firmá digitalmente, nos ta bin un bèki riba dje, bèk. Nos a sali i nos a bai papia ku e trahadónan i nos a mustra nan e peliger tambe di no ta afiliá. I nos a yama un reunion general, anto nos a hiba un kampaña ku foyeto bai parti i papia ku tur trahadó i nos a logra konvensé nan pa bira miembro. E momento ei sigur den organisashon di 80 hende nos a haña sigur un 40 pa 50 hende ku ta miembro awor aki di AFB, ke men di e ta ta un logro. I n'e momento ei tambe nos a probechá ku e direktor Eric Jansen tabata na Boneiru, anto nos a logra firma tambe rekonosementu ke men awor aki AFB ta e úniko sindikato ku ta representá trahadónan di MAC. Nos tin sigur awoki nos ta na mesa sigur awe pa colmo nos a caba di bay nos di tres dia ta negosha un cao cu Cruzada. Nos tambe siman pasa tabata na mesa den un di dos biaha cu nos a negosha cu ZW Groep. Ke men nos ta na mesa cu instancianan aki y tambe nos ta bezig cu e organisacion di PCC cual ta e zusternan cu ta sinta na e huisartsenpostnan Tambe pa kuminsá negoshá un cao pa nan. Ke men si bo mira nos ta akaparando henter e sektornan di kuido na Boneiru pa asina negoshá un cao pa asina e trahadónan den e sektor di kuido na Boneiru den su totalidat ta representá pa un sindikato. Mas aleu Cheryl Kwidama, presidente di AFBW ta indiká ku tin un kresementu den rekonosementu di sindikato pa hopi dunadó di trabou na Boneiru. Tin progreso di sindikalismo riba e isla. Sindikalismo ta bayendo sigur pa ku AFB hopi bon. Nos ta hopi kontentu ku hopi dunadó di trabou ta rekonosé sindikato. Nos ta mira ku nan no tin sindikato mas komo enemigu, pero komo un partner di negosiashon, un partner igual na mesa. Mi por bisa tambe ku pa nos otro kolega sindikalnan nos ta verwagt si di nan mas, mas approach, mas binimentu dilanti, pasobra nos sa ku tin diferente otro sindikatonan, sigur esunnan ku ta kai den e parti di gobièrnu, e parti gubermental, nan ta sinta na nan mesa di negosiashon, den sector overleg. Pero nos sa tambe di otro sindikatonan, manera sigur un Simabo, un Fedebon, ku nos ta spera di mira mas di nan, pasobra mi por bisa bo sigur awor aki tin sigur bo bisa un 10,000 trahadó, un 8000 trahadó, pero e trahadónan ku ta organisá den un sindikato segun nos ta yega 2500 pa 3000 miembro. Bo sa, e ta bayendo hopi bon paso laga nos ta sincero cu e asunto di sindicato aki na Hulanda ta un cos di hopi aña. No lubida cu e cosnan aki a pa den Europa anto sigur el a cuminsa na Belgia cu Hulanda. Enan aki tin hopi ervaring. Ayanan den e region aki nan ta respeta sindicato como un partner. Bo por bisa cu tog den Antillas, den Caribe semper ta tin confrontacion di e dunador di trabounan no ke acepta sindicato. Pero mi por bisa bo sigur den 2024 sigur na momento ku e paisnan aki a bira parti di Hulanda ke men den bes e dunadó di trabou hulandesnan aki ta respetá sindikato. Nos sa si ku tin sektornan ku ainda e kos aki ta hopi difísil, sektornan ku nan no ke pa sindikato drenta pero nos komo sindikato ta sigui hasi nos trabou, sigui hasi nos trabou di konsientisá trahadónan di Tambe papia ku dunadó di trabounan ku sindikato no ta un enemigo, pero ta un partner pa asina nos wak benefisio di e trahadó, pero benefisio di e dunadó di trabou tambe, paso si no tin dunadó di trabou, no tin trabou pa nos trahadónan. Mi ta kere tin ku sigui duna informashon, tin ku kita e miedu ku nos ta nos sa ku tin, Anto kora bo e miedu aki no ta djawe, ta nos tur sa historia di katibu etcetera bien ariba, ke men e ta bay tuma tempu pero nos ta bisa si kada dia un hende bira miembro di un sindikato, kontele den un aña bo tin 365 hende ka bira miembro di un sindikato, ke men nos ta sigui duna nos informashonnan, nos ta sigui konsientisá e pueblo boneriano aki pa partisipá den un sindikato. Lider di Pueblo Progresivo Uní, señor James Finies ta papia tokante kon el a krea un fundashon ofishal pa formalisá su lucha. E ta splika kon esaki a yuda na organisá su moveshon. E koki tin dos kos nos tin hasi. Nos tin hasi un un organisashon ofisial. Nos tin lanta un fundashon ofisial pa nos kambia koki ofisialmente ku Rishi tabata bani din pasia. Di dos kos un komishon hopi grandi nos a hasi ta Rishi a bisa mi, Bo sa no, e kos ku nos a pasa na algu asina ki ya pasa kaba den historia den Pasifiko. Rishi su kas ta yen yen di buki. E sa tur e bukinan ei, Rishi a lesa kos, sa tur kos rònt mundu. Nos a kòmbersá te un or, dos or, tres or di madrugá, dianan largu, simannan largu. Anto Rishi, einan nos a kuminsá papia over di e parti di Nashonnan Uní, Nueva Caledonia a bini riba. Anto a kuminsá. Pero e karta ku mi a skibi promé ku mi a topa Rishi tabatin e base den dje di Nashonnan Uní. Enton Rishi a kaba duna un klaridat ku ta algu hopi hopi sierto, un di e posibilidatnan ku tin pa Boneiru. P'esei mi ke rekonosé Rishi ku a keda un un di un di e sunan promé ku a para huntu ku mi ofisialmente a lanta e fundashon di ku mi anto pa Rishi a bira su edat a subi na ultimo ora aki e por a hasi trabounan mas ku nos ta hasiendo aki. Si no por ta Rishi ta huntu ku mi den tur e konan ku mira nos pasa rondom di e lo ta huntu ku mi pasobra Rishi ta esun ku ta para randi di mi tur ora. Ora ku Rishi a kuminsá hala David a kuminsá hala mas seka pasobra Rishi ta tei mas mester hende a para banda di mi ku kurashi. Despues Rishi no a tin mas na Boneiru. Sorry mi a bisa duru. So Rishi a traha e posishonnan mas altu. Jean ta, mi ke bisa pa Jean, pero Jean ta un a sostené mi semper, pero komo abogado, pero dilanti den den prensa Rishi wak, Rishi ta para banda di mi semper. Nos ta protestá Rishi huntu ku mi, nos ta hasi kiko. Bueno Rishi, danki pa trae wetario. Contento di mira Rishi bek hunto cu nos. I mas aleu James Finies ta komentá tokante e impakto di su lucha riba Boneiru, destakando ku awor e isla ta risibí atenshon mundial. Finies ta selebrá ku su meta pa hasi situashon di Boneiru konosí den ámbito internashonal ta logrando. Anke ku ta a base di derecho, anke ku tin raportnan internashonal a para be, pero pa un hende like mi page di algu mi skibi, Hendenan na posishon haltu den gobièrnu a bisa mi, James, bo sa ke a pasa ku mi? Tin nan a kita fe trabou pasobra nan djis like un post. Ke mende nivel ei di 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 informashon ku nos ta, pero esei no a kambia nada, pero awe mi ke informá ku nos a yega na e nivel di mas altu di mundu ku e lucha di Boneiru dos aña pasá, tres aña pasá Boneiru ora nos salba Boneiru niun hende ku nos hende no lidernan prome ministernan institushonnan internashonal nunka a tende di Boneiru tin nan a yega tende di Aruba mas serka Boneiru never pero awe awo Awe, Hulanda, mi bai termina, Hulanda a wòrdu ofisialmente informá dor di paisnan na Nashonnan Uní ku ta traha den nos kaso ku nan ta presentá nos kaso den Nashonnan Uní. Ke gobièrnu di Hulanda a wòrdu informá ofisialmente i nan nashon ke men di nos kaso ta na e nivel mas altu di mundu na e momento aki. Ke men di ku esei ta tin reakshon di Hulanda ki di pasobra nos den un konferensha nos ta bai nos ta a invitá na nos New York pa na Nashonnan Uní un konferensha di dekolonisashon. Hulanda a ta tin asina miedu pa nos papia ku la yama e e pais ku a organis'é pa bis'é no laga Bonafrika papia den konferensha. Ora con Leo la yega pasobra locual nos ta papia na Boneiru nan lo kere nos lo sigui papia na papiamentu na Boneiru so anto esei nan ta contento pero nos bos a yega ainan pero e paisnan bisa sorry nos ta riba nos mes e nan aki ta riba nan mes ta gobierno na presenta nan ta resta derechonan humano di hendenan awel nan ta participa. Kemendi nos ta na e nivel awor ku el a bira notisia mundial na Europa tur e kosnan ei. Kemendi nos ta logrando nos meta. Nos meta tabata pa nos situashon di Boneiru wòrdu wòrdu konosí mundialmente, pero tambe awor nos haña sosten pa e wòrdu presentá na Nashonnan Uní pa bai riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Kaminda awor nos lo haña Un proteccion, manera David a bisa nech tur nos a proteha tortuga, flamingo, palimangel, bonerianonan tambe lo tin aña lo tin bai aña e proteccion ei pasobra nos ta den un posicion caminda nos ta cabando si nos sa awe e pueblo su a baha demograficamente te na 32% nos ta un minoria si no atende e cos aki. Nos lo kaba. E ta kabando. Ke manera nos ta seta seriedad ku e koki tin kuné, ta seta motibu ku ami a disidí di bandoná mi bida normal. Mi no ta kita fe trabou pasobra òf mi para mi trabou kita fe trabou pa mi por hasi esaki. I dediké mi full time na e asuntu aki. Kambiando di informe, nos tin ku djaweps 25 di yüli selebrashon di Dia di Tera Kòrá ta kuminsá ku un antesala di kuater dia, esaki promé ku e dia ofishal di Tera Kòrá. Carila Seraus di Bonaire Eventments ta duna mas detaye. E preparashonnan ta bayendo hopi pero hopi bon. Nos e aña aki nos ta hasi e antesala di Dia di Tera Kòrá. Mi tin ku bisa duidelijk e ta un antesala pa Dia di Tera Kòrá paso e dia ofisial mes di Dia di Tera Kòrá ta promé di ougùstùs. Esei ta dia di mi bario. Manera mi tin ya kaba E aña aki ta di tres aña ku mi ta organisá Dia di Tera Kòrá. Antobra nan tabata tin un konsepto kaba ku nan ta organis'é. Ke men di ku banda ta toka, tèntnan di kuminda, bolas krioyo i e ta mese mese kosnan ei mi a laga keda e aña aki tambe. Esei ta e dia di e antesala ke men preparando pa nos yega e dia promé di ougùstùs. I nònda e dia di antesala lo te bai ta? E dia di antesala lo e aña aki nanan nos a bin kuné na kunuku di Alei. Aki nanan nos tin tur kos ku ku nos por organis'ele en grande aki na kunuku di Alei. Inderdat kunuku di Alei ta bon prepará, nos a harma un kancha di bo dos kancha di bolas anto e kunuku nos a renob'é hopi dus nos tin manera mi a bisa nos tin tur kos nos tin nos podium e kasitanan aki tras nan nobo traha dus nos tin tur kos den kas kaba pa e dia. Ta asina ku e dia ofishal esei gobièrnu di Boneiru ta hasiel tur aña, esei ta ku e protokòl. Mi a mira invitashon si ku dia promé di ougùstùs na Buurtcenter Tera Kòrá e lo bai ta. E dia ofishal esei ta gobièrnu di Boneiru ta hasié, anto e antesala esei ta mi ta hasiel tur aña. E dia ofishal, manera mi a bisa ta gobièrnu di Boneiru a hasiel. Aña pasá nan tabata tin ègt e protokòl kaminda ku e deputadonan, tur e hendenan, nan ta invitá hendenan speshal. Mi a komprendé ku nan a pasa parti kachi kaba na kas pa kas i e ta tuma lugá na Buurtcentrum Tera Kòrá. Antesala pa selebrashon di Tera Kòrá tin den su programa aktividatnan manera torneo di bolas krioyo, karaoke, show di banda musikal i hopi mas. Asina señora Carila Seraus a duna di konosé. E lo bai ta kuater dia di evenemento manera tur aña. E ta kuminsá for di djaweps 25 anto Djaweps e bolas krioyo, torneo di bolas krioyo ta kuminsá. Anto djabièrnè nos tin riba e podium karaoke. Dus esei djabièrnè nos tin karaoke i e bolas. Dus yega pa bosnan kanta karaoke ku kos ta bira gezellig. Anto tambe djasabra nos tin un grupo di cha baila, esei ta ègt salsa ku bachata keseinan ku DJC i djadumingu ta e final di e dia, einanan nos lo bai tin bandanan, dus nos tin Foyan Boys ta bin toka i tambe nos tin enenan ku ke balia na montuno, so montuno keseinan, nos tin Sabor Tropical. Dus e ambiente i final di e bolas. I nos tin tur e tent di kumindanan ku Surnam, grill, Boneriano, nos tin bon kuné, nos tin huki pa mucha. Dus nos tin hopi kos e fin di siman aki. Nan por apliká pa nan por para e e dianan aki, anto nan por tuma kontakto ku mi na shete ocho sinku 30 sero nuebe. Aktualmente nos tin sinku tènt pero por bai mas. Wèl aki nana e kunuku ta un kunuku hopi grandi, hopi espasioso, aki nana nos por karga mil sinku shen hende. Nos tin un huki pa mucha ku hopi spèlnan ku nan por gana regalonan hopi bunita, dus pa e muchanan tambe nos tin algu pa nan por entretené nan mes. Pa mi ta un honor ku pa e aña aki atrobe ami mucha di bario di Tera Kòrá ku mi por. organisá e antesala un bes mas pa e pueblo di Boneiru. P'esei mi kier a invitá pueblo di Boneiru, e orario ta asina largu tantu dia, bini bin gosa nos dia di bario di Tera Kòrá. Televidente oyentenan ta momento pa nos bai pa un korte komersial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop. E kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Credits Boneiru lo tene un anochi di informashon riba 30 di yüli pa yuda esnan ku mester di ayudo den kreashon di plan di negoshi i finansiero. Milagros Blanken, branch manager di Credits Boneiru ta duna mas informashon riba e anochi. Dia 30 di yüli nos a bai tene un seshon informativo pa esnan ku ke prepará nan mes pa hasi un petishon serka nos. Loke ku nos ta bai hasi e anochi ei ta pasa dor di e shablonnan di plan di negoshi i plan finansiero i duna tips kon pa yena esakinan mas mihó ku ta posibel i tambe nos ta splika e proseso di petishon serka Credits pa tur esnan presente por ta konsiente di kon e proseso ta bai, kiko ta tur loke ku por spera, informashonnan ku mester tin kla prepará. pa asina nan por tin un petishon di kalidat mas haltu na momentu ku nan aserká nos. En prinsipio nos ta habrí, dependé e kandidat di personanan e ora nos ta kaba di skohe un lokalidat definitivo. Nos tin un lokalidat aworakí sí tentativo den mente pa un grupo hopi mas grandi ku loke nos Nos espasio akinan na kantor por karga. Pues mi ta invitá esan ku ta interesá pa bishitá nos Facebook page. Ei riba nan nos tin un flyer ku nos a kompartí for di siman pasá ku e link pa nan registrá. Ya asina nan por tei presente e anochi ei anto haña splikashon di nos mes di kon e proseso ta bai, kon pa download e shablon for di nos website, kiko tin ku tene kuenta kuné ora di yen'é, etcetera. Bon, e lokalidat ku nos tin te ku awor aki pa ku e evento aki ta Club Avanti na Antriol. Si nos tin mas inskripshon pa loke e espasio ta por karga nos ta haña, nos ta kambia di lokalidat, pero en prinsipio e lokalidat ta Club Avanti. Dus mi ta invitá tur hende pa registrá. E ta gratis, dus no mester paga nada e anochi ei i ta pa yuda esnan ku ya kaba sa presis kiko nan ke bai hasi, anto no tin sigur si por ta nan a kumsa traha riba e shablon, anto nan no tin sigur ku e ta bon yená. Nan por bini anochi ei hasi tur e preguntanan òf tuma nota di tur e tipsnan tambe ku nos ta bai duna. Nos a ripará tambe ku tin hopi hende ku ke kuminsá un negoshi, Pero tin sierto partinan di e plan ku kada bia nos tin ku pidi e persona, hey, bai traha riba e parti aki. Pues p'esei nos ta organisá e tipo di seshonnan aki tambe pa duna tip van, hey, tene kuenta ku e parti aki. Pasobra no ta tur hende ta inskribí nan mes pa partisipá na Small Business Academy, kual Bo ta para ketu outomátikamente na e puntonan ei. Pues nos ke tòg ofresé esnan ku pa un òf otro motibu no ta partisipá na Small Business Academy tòg e chèns di haña e informashon nesesario ei pa nan tambe ta bon prepará, pa nan tambe ta konsiente i sa kiko tur nan mester tene kuenta kuné i hasi pa nan mes por yena e shablon di plan di negoshi i plan finansiero ku nos tin anto hasi nan petishon. I pasando pa otro informe, nos tin ku inskripshon pa stènt pa Dia di Boneiru ta habrí te dia 30 di ougùstùs. E evento lo tuma lugá na Plaza Wilhelmina. Germaine Diaz di Komishon di Dia di Boneiru ta duna mas detaye. Pa seis di sèptèmber ku ta Dia di Boneiru nos tin algun stènts ku ta disponibel pa hendenan ku tin interes di bende kuminda krioyo, barbecue, kuminda internashonal òf si bo ke tin bar. Bon hunga bon kuné òf weganan pa mucha, nos tin diferente stènt ku bo lo por hür serka nos. Pa bo inskribí pa bo stènt, bo por hasi el online òf bo por hasi na ofisina di skal. Online ta riba e wèpsait di Gobièrnu di Boneiru ku ta www.bonairegov.com. Anto einan na e balki di Mi ta buska bo por djis search formulario doño di stènt anto ora e ta sali. Pa bo klek ariba anto bo por yena e formulario, anto tambe bo por hasiel e manera mi a bisa kaba na ofisina di skal, anto bo por hasiel e handmatig e ori. E parti di pago nos ta prefera pa e bai online riba nos riba nos kuenta di banko, Anto si esei no ta posibel bo por pasa paga na Burgerzaken. E kostonan e ta varia entre 30 pa 250 dòler. E ta dependé kiko bo ke bai bende. E minimo ta 30 dòler, esei ta si bo ta bende snacks òf boka dushi. Anto 250 dòler ta si bo tin bar. Anto sobrá preisnan di sobrá kosnan ta meimei di e preisnan ei. Esaki ta solamente seis di sèptèmber. Anto tambe mi tin ku bisa ku no ta pasobra bo a registrá ta nifiká ku bo stènt ta sigurá. Ora ku bo registrá online nos ta manda un email òf tuma kontakto ku bo via telefòn anto konfirmá ku bo stènt ta registrá. I nos ta hasi pase pa nos informenan for di Hulanda. E debate posponé di Tweede Kamer riba e rapòrt di Komishon Today tokante e mínimo sosial na Hulanda Karibense lo sigui dia 21 di novèmber próksimo. E rapòrt Un Eksistensia Digno a keda presentá dia seis di òktober. Un di e rekomendashonnan mas importante ta e oumento di e salario mínimo statutario na 1750 dòler, awor a wòrdu implementá kompletamente, pero poko poko a wòrdu lográ den redukshon di e kosto di bida debí na e falta di entusiasmo di ministerionan. E bentaha di posponé e debate ta ku por tene kuenta ku e efektonan di e medidanan ku a tuma kaba i e falta di otro medidanan. Sekretario di Estado Jurgen Nobel di SZW i Zsolt Szabó di Relashonnan di Reino ta partisipá den e debate na nòmber di e gabinete. Boneiru, Sint Eustatius i Saba tambe por apliká pa e di seis i último tranche di Regional Deals, asina e bosero di Ministerio di Volkshuisvesting en Ruimtelijke Ordening a duna di konosé. Minister Mona Keijzer a anunsiá awe den un karta na Kámara di Representantenan ku por entregá aplikashonnan entre un di ougùstùs i 31 di òktober. Lo anunsiá kua aplikashonnan lo wòrdu honrá na febrüari. Originalmente 257.1 mion euro tabata disponibel pa e di seis buelta aki, pero e koalishon nobo a kòrta esaki ku 10%. Debí na e kapasidat ofisial limitá, un sistema di responsabilidatnan personalisá ta konta pa Hulanda Karibense. Di e kuadro di e di sinku tranche, Sint Eustatius i Saba a haña dies i sinku mion respektivamente na febrüari di e aña aki. Si un petishon for di Boneiru a keda rechasá òf si e isla no a entregá un petishon nunka, no a keda anunsiá. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. I for di Kòrsou nos tin ku Movementu Futuro Kòrsou, esta MFK, a tuma nota di e veredikto den korte riba kasamentu di e mesun sekso i mester informá ku nan posishon komo partido riba e tema aki no a kambia. Ta bon pa rekordá tur hende ku durante temporada di kampaña pa elekshon 2021, lider polítiko di MFK a pone pensamentu di MFK hopi skèrpi, indikando den un debate ku MFK ta kontra di kasamentu entre mesun sekso. Ta p'esei tambe den gobernashon MFK a hiba e lucha aki kontra di kasamentu di mesun sekso te na Korte di Kasashon. Den e siman tras di lomba MFK a reuní ku su miembronan pa por a interkambiá ku miembronan riba e tema aki i meskos na yegada di lider polítiko for di su vakashon nos a reuní ku su persona pa inform'é posishon di miembresia. MFK ta lamentá ku via di korte mester imponé un desishon asina fundamental riba pueblo di Kòrsou. MFK ta uni nos mes ku iglesianan i pa MFK tambe matrimonio ta un sakramentu entre di hòmber i muhé. E desishon aki di korte lo bai tin su efektonan sikológiko i emoshonal riba nos yunan i futuro generashon. Pa e motibu aki nos lo sigui kana e ruta pa kuida e instituto matrimonio i famia. Trinidad and Tobago i Kòrsou ta negoshando un akuerdo komersial nobo ku e meta pa ekspandé eksportashon mutuo. Un delegashon a bishitá Kòrsou pa e promé buelta di negosiashon. E diskushonnan a inkluí akseso na merkado pa merkansia, reglanan di orígen i otro asuntunan legal i tambe resolushon di disputa i koperashon tékniko. E asina yamá Akuerdo di Komersio di Alkanse Parsial tin komo meta pa utilisá i ekspandé kompletamente e relashonnan eksistente, inkluyendo transporte aéreo i segun Minister di Komersio na Trinidad. Kòrsou ta wòrdu konsiderá komo un partner komersial valioso pa Trinidad i Tobago. Minister di Komersio Paula a deklará ku e akuerdo di komersio di alkanse parsial ta un manera nobo pa fomentá lasonan diplomátiko i kooperashon mas estrecho riba retonan kompartí. Adishonalmente e ta marka un logro importante den brug, e distansia di 862 kilometer entre Trinidad and Tobago i Kòrsou. Komo miembro asosiá di Caricom, Kòrsou lo benefisiá di bentahanan manera partisipashon den inisiativanan di interogashon regional den vários sektor, aktividatnan ekonómiko, medidanan di seguridat regional, proyektonan ambiental i desaroyo sosial-kultural. Televidente oyentenan, nos ta ban pa otro korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin nos informenan di Aruba. Keda ku nos. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Señora para check con Riachi con su botella la sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! Un placer di tin bo bek hunto cu nos y nos ta sigui mesora cu nos prome informe for di Aruba. Resientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu DOW pa trata puntonan di gran importancia. Esaki ta pa e busca solucion pa mantene Aruba limpi y ta importante pa por ehecuta e proyectonan cu tin pendiente mirando cu tin fondo disponibel. Pa Gobierno di Aruba, locual cu ta e situacion di sushedad riba nos isla ta un prioridad pa nos por atende. P'esei tambe den e reunion ku DOW nos a atendé e punto akinanan i nan a splika nos ku e situashon a kambia hopi desde ku a sera dòmp. Hopi mas hende ta tira sushi riba kai. Loke ta e karetera, bo por bisa di Green Corridor ku ta pasa ku ta kumsa na Seriteishi te banda di airport ta wòrdu hasí limpi tur dia, parti mainta i ora bo pasa parti atardi atrobe tin sushi riba dje. Despues ta bolbe pasa hendenan i asina ta keda mantené e lugá. Pero asina nos no por kontinuá. Nos ta mira tambe banda di nos playanan, nos beachnan, tin barí sushi chikitu, pero e barí sushinan no ta destiná pa saku grandi di sushi pa hende ku bai pasa dia, henter dia òf tin un fiesta na lamá. Un barí sushi chikitu ta pa bo tira kosnan ku realmente un napkin, un cup òf algu asina ku bo por tira otro kaminda. Pero si bo ta hasi un fiesta na lamá, bo tin ku sòru pa bo bin ku bo kosnan i bo bai ku bo kosnan. I pa asina nos por mantené Aruba limpi. Pues nos tin hopi reto i den esaki DOE a haya awor instrukshon pa traha riba amplia e kantidat di personanan ku nan tin pa asina por mantené Aruba limpi. Nos a piano kinan di gastunan di riba un miyon florin ku nos tin ku bai hasi adishonalmente pa asina nos por mantené Aruba limpi. Mes momento nos a papia tambe ku kolega Minister Ursell Arends pa pone atenshon na lokual ku ta konsientisashon. Paso limpiesa di Aruba no ta un responsabilidad di Ministerio di Infrastructura, e ta un responsabilidad di Ministerio di Naturalesa. Y nos tin cu traha mas riba concientisacion di nos comunidad y bin cu boet pa esnan cu ta viola e reglanan aki. Pues asina nos tin pensa di atende e tema di limpiesa di Aruba cual ta un di e temanan importante cu nos a papia cu DOW. Aparte di esey nos a papia tambe riba e ehecucion di proyectonan. Tin varios proyecto den pipeline Di no djawo di fin di aña pasá kaba, pasobra dor ku situashon finansiero na Aruba a stabilisá, awor aki nan tin mas espasio den nos presupuestonan pa invershonnan, pa skolnan, pa kareteranan, pa otro tipo di invershonnan. I pa esaki DOE tin un reto pasobra ku nos sektor privá no por ku tur e trabounan aki. No tin sufisiente kontratista pa por atendé ku tur e trabounan. Mes un tema riba konstrukshon di karetera. No tin sufisiente kompania ku ta atendé ku asfalt. Awor ku tin plaka, nos no tin sufisiente kompania ku ta atendé ku asfalt ku por ehekutá nan. I p'esei e reunion awe ta pa nos buska solushon. Solushon kon nos ta pèrkurá pa Aruba bira limpi atrobe, solushon kon pa ehekutá tur e proyektonan importante ku mester wòrdu ehekutá i solushon kon pa nos drecha nos kareteranan awor ku tin fondo disponibel pa esei. Ta un bon reunion y mi ta sigur cu nos ta yega na solucion riba tur e puntonan aki. Apesar ku e vírus di Covid ta wòrdu kategorisá komo un vírus mas riba e lista largu di malesanan respiratorio infeksioso, djaluna Departamento di Salú di Aruba a haña ta nesesario pa raportá na momentu ku tin oumento. Den e último sinku simannan ku a pasa, DVG a bin tuma nota ku tin oumento den kasonan konfirmá di Covid pa medio di e sistema di vigilansia. Un di kada tres persona ku ta tèst ta sali positivo pa Covid. For di luna di mei te ku yüli binti 24 hospital a registrá un total di 27 persona ku a wòrdu interná debí na e vírus di Covid, di kual tres ta personanan riba 75 aña i ku a keda interná den ICU. I nos ta hasi pase pa nos informenan deportivo ku kolega Eric Alvarez. Televidente y oyente, feliz miércoles y bienvenidos a los deportes de E-News. Y aunque faltan dos días para el comienzo de los Juegos Olímpicos, ya hay disciplinas que comenzaron su actividad y una de ellas es el fútbol. La selección de Argentina enfrentó en un electrizante partido a Marruecos. Serían los marroquíes que se pondrían adelante en el marcador al minuto 47 de los pies de Rahimi. El 0-2 sería una vez más Rahimi desde el punto penal. El descuento por parte de la albiceleste llegaría al minuto 68 por parte de Simeone tras pescar un balón en el área. Y el empate agónico llegaría en el último minuto del alargue por parte de Cristian Medina después de una serie de rebotes y atajadas del portero marroquí. Gol que sería anulado por el VAR una hora y media después de haber finalizado el partido. Comienza el fútbol para la Argentina en los Juegos Olímpicos de París, una vez más con polémica. Argentina 1, Marruecos 2. Y continuando con fútbol, tenemos que el Manchester City arrancó su pretemporada con una derrota ante el Celtic de Glasgow, en el que el equipo ciudadano permitió cuatro goles, algo que no sucedía desde el 27 de septiembre del 2020. El primer gol del encuentro llegaría al minuto 13 a través de Nicolas Kuhn. La igualdad sería obra de Oscar Bock al minuto 33. Pero los escoceses volverían a ponerse por delante del marcador una vez más Kuhn. El 1-3 caería al minuto 44 de los pies de Furuhashi después de recibir tremenda asistencia y definir de una manera magistral. El descuento del City lo anotaría Máximo Perrone al minuto 46. La igualdad en el marcador saldría de la cabeza del noruego Erling Haaland al minuto 57. El gol de la victoria lo anotaría el Celtic al minuto 68, Luis Palma para poner cifras definitivas. 3-4 ganó el equipo escocés sobre el equipo inglés. El jugador del Barcelona, Ansu Fati, otra vez lesionado. En el entrenamiento del martes sufrió una lesión en la planta del pie derecho. Seguirá un tratamiento conservador en Barcelona y no irá a la gira del equipo. El delantero del Barcelona ha vuelto a lesionarse cuando precisamente en el club todos destacaban que se encontraba en un gran momento de forma después de los entrenamientos físicos y personalizados que está haciendo con el cuerpo técnico de Hansi Flick. Deseamos una pronta recuperación para Ansu Fati. Y para finalizar los deportes tenemos que Nacho Fernández se despide del Real Madrid. El capitán del equipo merengue se despidió en un acto institucional en Valdebebas. Necesito vivir una experiencia y este era el momento, dijo visiblemente emocionado. Podría estar horas contando historias, anécdotas y vivencias de todas las cosas buenas que me han pasado durante todos estos años, pero prefiero centrarme en agradecer todo lo que me habéis dado, que ha sido mucho más de lo que yo puedo devolveros. Durante casi 24 años he crecido de la mano del mejor club del mundo, el Real Madrid. Aquí me han enseñado a ganar y perder, a luchar y sufrir, pero sobre todo a vivir a vivir la vida con una palabra que me define como persona y como jugador, determinación. Con esta determinación de la que os hablo, he defendido este escudo cada segundo de mi vida, dentro y fuera del campo. Hoy puedo decir con orgullo y pasión que este club lo es todo para mí y por supuesto para toda mi familia. Y esto fue todo en Deporte para eNews. Gracias por su sintonía y los esperamos mañana con más. Kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos yega na final di otro E-News pa awe djarason, 24 di yüli 2024. Di nos parti nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon, rekordando bo awe nochi otro programa interesante Kadena Invisibel ku Arthur Sealy. No a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios.